Pertama-tama, marilah kita sama-sama mengembalikan rasa puja, puji, dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan taufik, hidayah, dan inayahnya kepada kita bersama. Alhamdulillah, di siang hari ini kita dapat berhadir, berkumpul, sekaligus kita bersilaturahmi dengan niatan kita dan tujuan kita yang sama, kada lain yaitu kita sama-sama li'i'lali kalimatillahi ta'ala. Salawat dan salam senantiasa kita haturkan kepada sang panutan kita dunia dan akhirat, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pun juga kepada segala kulawarga sidin, sahabat, dzurriyyat, ahlul bait, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Ulun atas nama pribadi pertama-tama mengucapkan ribuan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada tuan rumah yang telah kiranya berkenan membawa ulun di dalam acara peringatan pada hari ini. Karena Haji Sidik ai nang manulaki lawan nang maadakan kada bakalah. Sama haja. Nah, sama kisah urang basadakah dintu jua. Bukannya taharat nang mambarii, balum tantu. Nah, makanya kan dalam hadis, "Ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun." Bermula orang nang ridha dengan suatu pekerjaan nang sudah nyata dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakalipun inya kada umpat manggawi, tapi hatinya sanang haja. Barapa dosa urang nang manggawi, kita nang baisi hati sanang haja, saitu jua dibari Allah dosanya. Nah, ujar kadada umpatan manjanguk, kada basalang manjanguk. Artinya, hati kita ridha dengan perbuatan yang dilarang oleh Allah, itu sudah sabaat. Sama pahamannya sabaat lawan di kami pada sakungkol, ya. Nah, iya tak. Ya, parak haja antara Sungai Buluh Pinang Habang ni lakonnya leh. Nah. Nah, di situlah kita dengan sebab Allah menzahirkan akan sang panutan kita ini dijadiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai contoh teladan bagi orang-orang nang menghendaki akan mendapatkan keridhaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sangat bersyukur kita dizahirakan oleh Allah seorang manusia pilihan. Sidin pernah baucap, merupakan satu jaminan, "Taraktu fikum amrain in tamassaktum bihinna lan tadilla abadan." Aku tinggalkan, ujar Nabi, kepadamu, kuwarisakan nah gasan bubuhan ikam nang tadudi, yaitu dua perkara. In itu jar urang nahu syartiyah, syaratnya. Nah, in tamassaktum bihinna, jika engkau benar-benar berpegang dengan nang dua, yaitu Quran dan hadis. Ujar Nabi, "Lan tadilla abadan." Aku jamin orang tersebut tidak akan sesat selamanya. Dunia dan akhiratnya tidak akan sesat. Nah. Maka ujar Nabi, di akhir zaman, zaman kita nang sudah parak banar ka puncak nang ini, nang mirip, jaka bari bahasa urang nang anum-anum, sarupa tapi tak sama. Nah. Salah satu di antara contoh. Banyak orang-orang nang diutus daripada luar negeri, nang Islamnya diselipkan kekafiran. Lamun kita kurang teliti, genangan iya ai sudah. Ini nang mandanai bukan orang Islam. Karena pemikiran negara-negara luar memandang kepada Indonesia itu sejak bahari sudah diketahuinya bahwa bumi Indonesia sangat banyak mengandung tumbuh-tumbuhan nang bernilai larang harganya. Mulai zaman Belanda kisahnya. Macam-macam tumbuh jadi duit. Sampai wayahini. Buktinya, lihat batu bara. Negara urang kadada kah batu bara? Ada. Ada banget. Cuma urang kada hakun diambil. Ada kita nang ini, berhubung dapat duitnya, ya ayo aja sudah. Coba kita pikirakan tu lah. Si ampunnya nang sama sakali, nang ampun perusahaan ini orang Cina. Digawinya tanah kita. Tanah kita kalau udilnya lah. Digawinya rusak, inya menyandang lah. Nah, si Cina kada menyandang inya. Kita nang tertinggal ketoyokannya. Coba, amunnya mau buntus nang di Paringin tuh, awas ha. Nah itu. Kenapa? Kita nih ketahuan orang dah kelemahan kita Indonesia nih. Ketahuan orang luar sudah. Napa ya? Nang kawa malintukakan orang Indonesia napa? Hah? Sambut ha? Duit. Nang kawa malintukakan. Bila dapat duit, lintuk. Nah. Mulai awal pembangunan, Adaro di batubara nang di Tanjung tuh sampai wahini belum selesai. Kada kawa maatasi. Kenapa? Dapat duit. Nah. Bah, masalah tanah-tanah ini kada gampang. Ujar Nabi, lamun ikam maambil hak urang, tanah urang sakilan pucung, sakilan pucung aja. Sadikit banar nih, sakilan pucung nih ha. Sabaris banih kada sawat. Ya kalo, kecuali rapat bah betanam. Sakilan pucung ni diambil hak urang, apalagi sahektar. Sakilan pucung, ini nilainya kaina dikakalungakan oleh Allah ka pohon gulunya tujuh lapis bumi. Tahulah salapis berapa kandalnya? Nah, nang itu pacangan nang dituyukakan ka gulu. Apalagi sahektar nih urang diambil, kada dibayari, dikukut wara hasilnya. Subhanallah. Nah itu. Urang kafir jangan tahu disalah, wajar itu. Kita nang Islam nang tahu. Cuma oleh karena tadi palintoknya duit, itu tadi pang, duit tadi pang sudah. Nang marasaakan nang apa akibat kada baiknya apa kita, kada inya kada. Makanya pandirnya batu bara aja. Bus batu bara mana buruh? Handak kada hakun bakawan kada payu. Tapaksa, mau kada mau, barang aja 1.000 sakilo pariannya. Ada jua nilainya. Handak kada hakun kita, handak saurang jadi busnya, manjual kada kawa. Ayo, kada dijajah urang ah. Kada karasaan kalo. Kada karasaan kita dijajah urang. Pesawatnya Garuda Indonesia tulisannya. Menukar tiket napa duitnya? Dolar. Ayo pikirakan ha. Maka di kita nih anjlok nilai. Lawan Saudi Arabia aja kalah sudah. Urang sarial ha, saurang 4.000 sudah. Apalagi dolar mungkinnya berapa? 14 berapa tuh? Nah, jelas banar sudah kita. Orang-orang negara luar itu semaksimal mungkin mausahakan supaya Islam kita Indonesia hancur. Dikajinya caranya mahancur di kita nih. Nah, makanya kita berhati-hati. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Idza saqatat min ummati, saqatat min ainillah." Apabila umatku sudah saling marandahakan, ini alamat kehancuran. Alamat kehancuran. Samestinya orang nang beilmu, pengetahuan itu bersatu antara nang beilmu. Itu semestinya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala, wala napa? Wala tafarraqu. Ayo mari kita jalin persatuan kita antara kita sesama muslim, terlebih-lebih nang menjadi pemimpin. Makanya sudah rancak ulun pandir nitu, lamun gurunya bekamih badiri, muridnya, hah? Bekamih, bekamih bukah. Han. Itu. Jadi berhati-hatilah kita, mudahan persatuan kita tetap utuh. Nah, itu. Urang bahari beparibahasa, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Kadada pang hadis itu benaran. Itu. Apa tatambanya nang itu tuh? Kada lain pang. Kita itu semaksimal mungkin bausaha mamikirakan, mambagusakan akan qalbun rohaniyun kita. Ujar Nabi, "Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh. Wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh. Ala wahya, wahya al-qalbu." Ada dijadiakan Allah di dalam batang tubuhnya si Adam segumpal darah. Nah, bila nang itu bagus, niscaya samunyaanan bagus. Wa idza fasadat, amunnya nang itu rusak pang, nah, samunyaan pacang rusak. Manusia itu gugurnya di antara tiga. Karancakan di situ. Gara-gara harta, gara-gara tahta, gara-gara wanita. Gara-gara harta, tahual karena urusan duit. Gara-gara tahta, handak jadi urang nang harat. Handak bapangkat. Kita nang ngaran manusia ni lah. Saduniaan urang handak manaikakan kita. Tapi Allah manurunakan, pasti turun. Pasti. Baliknya pang. Saduniaan urang handak mahantak kita, handak malinyik lawan di kita. Saduniaan, kada sakampung lagi pang. Tapi jar Allah Ta'ala ikam naik, pasti naik. Kada bisa kada, itu pasti. Wa rafa'na laka dzikrak. Ayuha urang kafir lawan Nabi kita, mancamuuh, mancaci, mamadahakan macam-macam. Ujar Allah Ta'ala, "Wa rafa'na laka dzikrak." Nang kaya dimapa haja urang mahina lawan di ikam, wahai Muhammad, ikam tatap diandak ulih Allah di makam nang tinggi dan mulia. Tanang haja sidin. Jadi si manusia, mahantak manusia kada kawa, manaikakan manusia kada kawa, tu pasti. Pasti tadi pang sudah. Kan kisahnya nih si iblis, si iblis teh datang anu Fir'aun. Iblis datang ke Fir'aun. Datang ai sampai di istana Fir'aun, bahiau. Jaka bahasa kita, on, mahiau Fir'aun. Raja. Bukan hanya raja lih, bakakutuhan. Nah, itu Fir'aun. Siapa di luar? Ujar iblis. Mustahil kada tahu lawan diaku. Baapa ikam kada tahu lawan diaku? Maka ikam Tuhan. Jaka bahasa kita nih, kada tahu lih lawan diaku nih. Aku dikenal urang seduniaan, iblis nang ini. Baapa kada tahu? Nah, akhirnya, oh iyalah, iya, aku nih iblis. Nah, bapandir ai antara nang bakakutuhan nih tadi teh lawan nang dilaknat oleh Tuhan. Ya kurang labih lih. Bapandir. Ayu am kita. Kita nih sudah sama nah begelar. Aku nih laknatullah alaih. Ada si Fir'aun bakakutuhan, raja bakakutuhan. Jahat sudah kita nih. Kira-kira ada lagi nang tajahat pada kita nih ya, Blis? Ujar Fir'aun. Ini kisahnya dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah, Syarah Arba'in Nawawiyah. Ini handak nang panjang kisah, lihat ya di situ, baca ya. Jadi dimapa ham, ada lagi Blis nang, oh, pada kita nang jahat pada kita nih nah, kita nih jahat sudah. Ikam laknat begelar, aku nih bakakutuhan, sudah nyata kada baik. Ada lagi ya nang tajahat pada nang ini kita nang badua nih nah. Nah, ujar iblis menjawab, oh, ada banar. Iih, ada banar nang lebih jahat daripada kita nih, ada. Siapa, ujar Fir'aun? Qaumul hasidun, urang-urang nang baisi hati rigat, sarik malihat di urang baik pada saurang. Dengki. Nah, iblis nih padatuan dengki. Inya sarik banar lawan anak Adam nih lawan baibadat. Kahandaknya dimapa? Supaya kaya inya dilaknat, dikutuk oleh Allah. Inya baucap. Ujar iblis, "La aqudanna lahum siratakal mustaqim. La aqudanna lahum siratakal mustaqim." Apabila ada di antara hamba-hamba Allah nang katahuanku handak berbuat baik, hanyar inya baniat sudah am kugaduhi. Bila inya pacang manggawi kabaikan, pasti kuhalangi. Itu janji sudah. Rasaakan ha, tarai ha. Nang dipandirakan si iblis tadi, benar nang kada. Nyata sudah kita handak sembahyang berjemaah, bapikir sudah nyata, mendangar sudah waktu sampai, handak sudah bapuat, kaina dahulu nya. Belum maasi ai, hanyar urang bang, kada baparakan lagi. Karasaan lah itu. Nah, buktinya, nang artinya la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Nah, jadi napa kasimpulannya pandir nang badua sampada laknat tadi teh? Lamun kita ada baisi sifat nang tercela di dalam batang tubuh kita nang bangaran dengki, berarti kita tuh nilainya jahat daripada Fir'aun dan iblis. Itu kesimpulannya. Pilihan handak umpat di mana? Dadi hakunnya lih. Nah, itu. Jadi nang paham, parlu bangat kita tatambai urusan dalam. Parlu bangat. Jangan sampai tapaling. Amun sudah panyakit luar, hanyar bamula wahin, sudah bapikir ubat. Tapi panyakit dalam batunggu nang kacam itu, kayapa ibadah kita? Sedangkan kita ni pasti, pasti pacangan manamui ajal. Pasti. Kita ini bedaftar berataan sudah. Nang anum, nang tuha bedaftar berataan menunggu giliran. Pasti nih tuh. Makanya ujar Allah baucap, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." 1400 tahun nang tadahulu turun ayat, Allah manggasak lawan di kita. Ayo lakasi ancapi, babulik, batobat kembali kepada Allah. Mengharap ampunan Allah. Lawas sudah turun ayat tuh suruhannya. Artinya kita jangan manunda. Nah, penghalang kita dalam beribadat itu adalah gara-gara sifat tercela. Ujub, riya, sum'ah, takabur, dengki. Yalah lima. Ujub, riya, sum'ah, takabur, dengki. Kali limanya. Nang lima nang ini nah. Lamun kita ada baandak di awak salah satu, bukan samunyaan. Salah satu di antara sifat nang lima ni ada di awak kita, maka niscaya ibadah kita akan sia-sia, walaupun panyambahyang pamuasa. Nang mana di antara nang lima ni? Nang ujub kah? Apa jar ujub tuh? Unya mun saurang tampil bingung urang. Kalu. Nah, itu. Riya, ujar Imam Fudail, tarkul amal li ajlin nasi riyaun. Wal amalu li ajlin nasi syirkun. Ngalih menggawi lantaran manusia tahu, riya. Menggawi karena manusia, syirkun. Kayapa gerang syirik tuh? Syirik tuh kayapa gerang? Nah, apabila di dalam kita beribadah, manggawi suruhan Allah, takait ka lain. Takait ka lain. Jaka bahasa urang wahini dulu ada ipik samping. Nah, ada ipik sampingnya taka lain. Taka lain. Dalam kitab apa nang karang Habib Al-Haddad itu napa ngarannya? Syarah Ainiyah. Nah, dalam kitab Syarah Ainiyah, sidin menjelasakan. Ujar sidin. Pahin di dunia, ini bahasa kitanya aja lagi nah. Pahin di dunia ikam tuh baibadat. Baibadat. Tapi ikam manggawi suruhan Allah tuh karena siapa? Nah, makanya inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pandangaran, panglihatan, sampai nang paling puncak geritik hati. Itu pasti kaina akan bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila handak kita baubat, maubati penyakit dalam, penyakit dalam, apalagi sidin ini. Apalagi sidin. Panantuan, panantuan antara benilai kadanya gawian jungkang ruwat, puasa, sedekah, naik haji, panantuannya bujur kada, benilai kada, di mana penentuannya? Di hati. Pasti ha. Takon ya sidin. Di hati andaknya. Nang benilai kan nang kada kah gawian kita nang lapah nang ini nih. Panantuannya di mana? Di hati. Habis kisah. Illa man atallaha biqalbin salamat. Ya kalo. Nang kawa beparak lawan Allah Ta'ala tu hatinya nang salamat haja. Amunnya kada salamat kada kawa beparak. Barang am panyababnya bisa maharat baca kitab kah, alim banar kah, barang ai. Barang haja itu penyebabnya ta. Nang rancak timbul sumbung nih urang alim pang rancakan. Ya lah, Guru. Iya. Inya mandang di urang uhu pada inya. Maka bila mau terbit digeritik hati kita, mamikirakan bahwa orang ni taharat aku, itu sudah timbul sifat nang balaknat tadi. Nah, jar iblis, kawanku nah. Hakun lah dikawaninya. Hakun nah? Kada hakun. Bapang sudah temaha nitu laknatullah alaih titelnya. Ih, cakanya rahimahullah ta'ala, ayo ha. Ini laknatullah alaih. Kita usahakan samaksimal. Kita hindari dari segala macam sifat-sifat yang tercela, masyhur lima perkara. Panyakit orang alim karancakan, apalagi harat baca kitab di situ. Inya inggit situ haja ukurannya. Minta rida ulun bapandir lah. Guru ulun nang memimpin suluk di Banjar, sidin kada bisa baca kitab gundul, Guru ai. Kada bisa. Kada bisa. Sering Durratun Nasihin kada bisa baca sidin. Kada bisa. Cuman alah, pikirakan nah pandir ulun nih. 100 urang nang harat membaca kitab, adalah badua batalu nang kawa mimpin suluk, ada? Ada. Amunnya ada kauntungan. Amunnya ada kauntungan, sedangkan persyaratan kita handak jadi manusia, malih ja, ai kada kawa ai. Persyaratan kita handak jadi manusia, kita musti mengetahui dahulu siapa sabujurannya kita. Lamun ti apa jadi nang betanduk nang itu? Banaran nih, pandir nang seadanya haja dulu ini. Perasa kita banar manusia. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Lamunnya anjing nang basalawat, kira-kira bunyinya Allahumma shalli ala Muhammad ah? Kaya itu ah? Kada. Wuh, jenya. Nah, itu kisah Abah Sakumpul. Seorang habaib, lawas sudah kada sing kaluaran pada rumah. Lawas kada sing kaluaran pada rumah. Bapatak di rumah. Amun Said Amin 4 tahun. Jadi kawan ai, lamun guru kita tuh kada sing kaluaran berirenai ha. Kalu ai, aur tuh sidin. Said Amin Qutbi, ujar Abah Sakumpul mangisahakan, "Ma asyuqun nas wa taraktud daras illa waqa'tu fil bait." Aku kada lagi batamu lawan manusia, bapatak di rumah haja, balajaran bamandak, malainkan aku baranai. Berapa masanya? 4 tahun kada kaluar rumah. 4 tahun kada kaluar rumah. Amun kita masuk lawan guru ulun nang di Banjar ngitu, 40 hari kada kaluar pada rumah. Wani ah? Wani ah dulu? Ada wani, tabuat Jumahat. Nah, wal ganal am lih. Iya. Jadi guru ai mintuha, abah mintuha. Guru, kaya apa kada ka masigit nih basuluk? Ujar guru menjawab, itihi tulisan nang di atas siapa asalnya? Anillah, an Jibril, an Rasulillah, an, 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 sampai kepada guru. Nih, nang menjamin di sini rana yang mintuha. Kalu ai, syarat pang kita. Khalwat itu sunnatullah. Contoh, ujar Imam Bukhari, "Awwalu ma budi'a bihi wa hiya al-wahyu." Pananambayan Nabi kita menerima wahyu di mana? Nah, kada kawa kah Allah Ta'ala nurunakan di rumah? Kada kawa. Kadanya kada kawa. Itu contoh. Contoh. Contoh tadi pang sudah. Siapa nang handak, nitu mendatangi. Ayo coba lawan akal kita. Bila inya bujur-bujur handak mendatangi, habis kisah. Jadi itu adab kita menuntut ilmu. Siapa nang handak, nitu nang mendatangi. Jangan guru nang matari. Napa jar sahakan tu lawan kakawanan. Dua ikung guru ulun nang ada pemimpin suluk kaduanya, dua ni kada bisa membaca kitab. Kanapa ulun maambil di situ? Ulun maumpamakan nang kaya toko. Di sini Haji Adus ai ada urang bajual Pertalite, di sini kadada. Nang dicari nang apa? Pertamax. Di mana nang ada urang bajual? Ka situ maambil. Kita maambil nang itunya. Jadi jangan bapandangan, bah jar mun guru kada bisa baca kitab, oh paraya ha, salah tu. Napa salahnya? Lihat ya, kalabihan sidin di mana? Bujur harat baca kitab, mimpin suluk kada kawa. Bujur eh, bah, wani bapaling baca kitab haratnya nih artinya. Tapi kawa mimpin suluk kah? Kada kawa. Kisah urang nang diangkat oleh Allah sampai menjadi pemimpin suluk diumpamakan nang kaya baras sabalik. Paling-paling sabigi antahnya ada. Nang sabigi itulah nang jadi pemimpin suluk pacangan. Amun nang bisa membaca kitab banyak banar, kada betaha. Amun bujur mangaji kada usah ka jauh-jauh nah, Pamangkih haja, asa jauh-jauh ha. Bujur mangaji paling 5 tahun bisa membaca kitab. Paraya ha, bisa membaca kitab. Kada betaha asal bujur. Jangan belajar andak, bah, kada pintar pacang dintu. Kisah bamahapus. Nah, taka situ pulang guru nah. Kisah Abah Mahapus tu bahari mendidik lawan murid. Sidin tu min auliaillahi ta'ala. Jangan diciri pahabisan. Nang imbah kita belajaran tu nah, jangan diciri pahabisannya. Bisa pabangkit pang kisahnya nih. Napa tujuannya? Tujuannya napa? Kada diberiakan menciri pahabisan. Nah, sidin maharapakan supaya santri-santri sidin, murid-murid sidin pintar pada sidin. Itu cita-cita sidin. Kada gampang. Lamun kita ni baciri pahabisan pelajaran, kawa haja santai. Jar guru baca, sini ingatnya aja. Han, coba kalau nya kada mutalaah, hilang tu jangan ciri itu, itu maksud sidin tu. Jadi kitab tu kada diberiakan menciri pahabisan. Memang ada hadis. Bila akhir pembacaan kitab ditutup dengan salawat, selama tulisan salawat masih ada, malaikat senantiasa mintakan ampun lawan di kita. Nang pahabisan tek sini jar guru, ingat sini kita lah. Wallahu a'lam bissawab. Jadi itu artinya tulisi lawan salawat. Selama tulisan itu masih ada, selama tulisan itu masih ada, tulis lawan pin jangan hilang ya kalau. Nah, selama itulah malaikat mintakan ampun terhadap kita nang menulis salawat tadi. Masya Allah. Jadi bulih haja pang dipakai Abah Mahapus tu jua, kada bacicirian pariannya. Mun yakin mutalaah pacangan, kada apa-apa. Nang kita nang pangul nih, pangul apa? Panguliran. Ciri, ingat sini pahabisan ya Allah. Nah, itu. Ka Haji Arsad almarhum. Ada nang tahu Haji Arsad ah? Tahu ai lih. Almarhum Haji Arsad. Sidin tu aslinya urang Labiu. Babini urang Barabai ka Wahidah tu. Bahari dikenal urang anak Haji Ijai nang banyak bisi hadangan. Sidin tu daripada ihtiyatnya tu lah maajarakan ilmu ni nah. Bilanya kada mutalaah, parai. Parai guru kada hakun. Aku sini kada hakun situ saini. Kanapa alasannya? Pas sebenarnya. Lamun kita ni manyampaiakan hukum padahal salah, berapa urang maumpati, kita nanggungakan dosanya. Subhanallah. Kalu ai pariannya, ya menjadi takuni urang. Ujar urang anu haja terus, anu rukun nikah tu berapa? Asanya biar kada tujuh, delapan. Ah, jangan daintu. Asanya jangan daintu. Kanapa? Lamun tasalah kita nang manyampaiakan, kita nang batanggung jawab di hadapan Tuhan. Jadi tabuka haja kita. Lamun ditakoni urang bila tahu jawabakan, kada tahu bapadah. Nah, maaf banar aku kada tahu nitu. Itu anjuran. Nangapa anjuran? Urang supi nang manyuruh. Balajar bahantak diri. Amun sifat gengsi ada, itu jadi iblis. Napa kada masalahnya? Nah, bah jar, saurang tuan guru gengsi kada dapat menjawab pertanyaan. Nah, jadi iblis sampai cang daintu. Hakun lah menanggungakan. Itu haja kesimpulannya. Makanya tu lah, nangapa nang kita gawi, Nah, apa kan kita gawi nih nah? Padahal tasalah gawian kita nih. Diringi urang, ada nang maumpati. Berapa salahnya urang nang maumpati tadi lawan kita? Anu, manggawi. Urang 10 mairingi. Gawian kita teh. Padahal tasalah tuh. Nang ka-10-nya kita nanggungakan. Kita menanggungakan salahnya tuh. Apa digawi urang? Kenapa? Karena jadi contoh. Nang kita ambil mana? Uswatun hasanah. Itu Nabi kita. Jadi Nabi kita tuh bahari khalwat, suluk, masuk ke dalam guha. Napa diulah? Beribadah. Hasilnya nang apa? Hasilnya wa innaka la'ala khuluqin azim. Itu nang dicita-cita. Buah daripada ilmu lah, buah daripada ilmu meningkat amal. Itu cirinya. Buah daripada ilmu meningkat amal. Buah daripada amal akhlaknya mulia. Itu hasilnya. Lagi belum mengaji, uma penyarikan, perangutan. Begitu umpat mengaji, alhamdulillah, nang bakas kada berawaan, tabalik berawaan. Nah, terusakan. Tuh pas tuh berarti ibarat tatambanya kana ubatnya nih tuh. Itu nang dicari-cari tuh. Sasar betambah kebajikan kita. Sasar menuntuti, sasar bebaik hal kita. Itu nang dicari, jangan sebaliknya. Lagi belum mengaji, pina katuju ka masigit. Begitu mengaji, kada bakal masigitan lagi, tapaling nih tuh. Dintulah Nabi bahari. Nah, kita ke situ buliknya, dintulah Nabi bahari. Nah, dintu. Kesimpulannya, asal haja kita berpegang nang dua itu, Quran dan hadis Nabi, dimapa aja kada sudah dapat lawan Nabi, guru gegantiannya. Guru gegantiannya. Nang hadis tu sampai lawan di kita langsung Rasulullah, de, guru. Nah, guru kita itulah nang manyampaiakan lawan di kita, itulah Rasulullah gasan kita. Paham? Jangan dipadahakan Nabi Muhammad lain. Arti Rasul tu manyampaiakan. Amun makna sufi kezahiran. Datangnya ilmu rukun wudu anam itu Rasulullah langsung ah. Rasulullah langsung ah. Ada guru kita. Guru kita niat lawan tartib di fikih andaknya. Nang ampat di Quran, faghsilu wujuhakum wa aidiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Muka belakang hadis. Innamal a'malu bin niyat. Kada kawa kita. Nyatakanlah kasiam jangan kada beguru. Artinya nang hadir barataan ni alhamdulillah baisi guru sudah. Aku ni sembahyang kaya ini, guruku malajari. Aku ni membaca tahayat kaya ini, guruku malajari. Napa? Supaya ada pertanggungjawaban. Karena kita ni barataan sidang di hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah-mudahan sedikit kita membicarakan tentang keutamaan urang nang baibadat menurut pandangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita nang hadir hari ini barataan dijadiakan Allah urang nang katuju baibadah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wal barakah wal rahmah wal hidayah wa taufiq wal istiqamah wal ghina wa rizqan halalan thayyiban wa thayyib wa nas'aluka husnal khatimah. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'un alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.